Dat het koloniaal dus geleerd heeft van het koloniaal en het slavernijverleden. En dit is voor ons een enorme teleurstelling. E ta bon ku nos por ekspresá nos mes i e ta bon tambe pa Hulanda sa kiko ta e sentimentonan. Dus no ta promé biaha ku ta trese esakinan sigur den mesa di negosiashon. E ta importante pa por sa kiko ta biba na Aruba. Pues mi ta kere e momentonan aki tambe m'a papia ku e direktor general di lokual ku ta BZK. I den esaki tambe nos a papia i nos a bisa ku wak e bon mester ta ku nos ta keda kombersá, pero e bon tambe mester ta ku nos sa kiko otro ta pensa di otro, kiko ta e sentimentonan ku ta i e sentimentonan hustamente paso di un banda bo ta papia ku bo ke pidi despensa pa maneranan ku a wòrdu Hasi ku otro kon nos a trata otro i e ora einan awor akinan nos ta mira ku tin un trato ku ta mustra similaridad ku lokual ku ta tin ku hustamente lokual ku bo ta pidi despensa p'e. Pues. En het opleggen van wat wij noemen een strafrente weerspiegelt eigenlijk een koloniale houding en is in feite een nieuwe vorm van slavernij. Xiomara Maduro a bin ku un presentashon ku ku ta kambia e wega, it's a game changer. Mi ta kere tur hende a spanta. Anto den politica ora bo tira un piedra asina ei bo tin cu bay e consecuencianan semper bo mester sor pa bo maneha nan bon. Dus mi ta supone cu zowel locual cu e Hulandesnan a tende ta bai tin un vervolg riba dje, anto locual cu Aruba a bisa awe, mi ta kere, mi ta supone cu nan tin un plan B, mester tin un plan B, dus mi ta spera, anto si mi por draga bay pa soluciona e problema, mi ta willing pa haci'e, pasobra ami y mi casa nos stima Aruba y nos stima e Reino tambe, dus nos ta bay wak unda e ta bay. E parti di healing nos ta prueba di yega na otro na un manera igual y den e negociacionnan over di e rente di e lening di di covid nos ta para riba un manera di hierarchisch, nan ta hefe nos ta catibo, manera e minister a bisa. Anto eigenlijk pa aparentemente pa gobierno di Aruba awor e momento a yega pa bisa pero nos no por combina di excuses pa cu slavitud mas cu e negociacionnan fuerte, duro, inhumano tocante e interes di e pagamento di e lening di Covid. Leerdam, di bo experiencia, nos a tin un gobierno demisionario, Hulanda tin eleccion aki dos siman, e tipo di speechnan aki ta yega na e adres corecto of e staatssecretaris of minister bisa bay mi ta bay tog? No, e ta yega, e ta yega su destino sigur, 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 dus tin trabou pa hasi. Ku siman pasá mi tabata na un un na un na un departamento di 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 gobierno. Anto nan tambe ta envolví den e proseso di eksküs i reparashon etsetera i na mes momento e mesun ambtenaar mester bezuinig riba su begroting. Anto ta mesun hende ku tur ta pensa pero awor mi tin ku pensa lif awor mi tin ku pensa streng. Anto esei aparentemente no ta funciona. Eigenlijk esei ta kibra mi ta kere e e confiansa cu nos mester tin entre otro pa por traha riba e herstel. Anto e awor mi ta kere door di e asuntonan politico, financiero e confiansa a kibra, a daña. Claramente esakinan ta palabranan fuerte, pero tin biaha bo tin mester di e palabranan fuerte akinan pa tur dos partners para ketu un rato y haci un reflexion, un self-reflectie manera nos a yam'é. Pues mi ta spera y esey tambe tabata e apelacion cu nos a trece dilanti pa por tin un momento di reflexion. Ke men pausa un rato, reflekshoná un rato ariba kon a bai den e negosiashonnan aki i kon nos lo kier sigui bai dilanti komo Reino.